Indlela endenza ngayo ukufundisa ukufunda, ndisebenzisa le nto ithi ndiyenza, siyenza, uyenza. Kukho ke ngoku ezi ndidi zofunda, andithi zintlanu. Le yokufundelwa ngokuvakalayo ngutishara iyaphi yona? Ingena phaya kundiyenza, kuba kaloku ndim umntu obabonisayo into yoba kufundwa njani na. Utishara abonakalisa into yoba iindlela zofunda bazinjani, afunde ngotyibilika. Le ithi ndiyenza, ndiyababonisa into yoba okay, kufunda njani xa ufunda. Isitishi esiphambi kokuba ufike edikeni. Yafuthuza ihagwana ineentloni. Xa ndifunda ke funeke ndibonakalise nyhani utyibilika. Xa ndifika koobhaku nospoti nditshintshe amazwi, ndiekte, ndithini. Wagobha uspoti ecaleni. Ndibabonisa into yoba ndiyayithanda le nto ndiyifundayo, uyaqonda? Ndiyababonisa ke ngoku, kulapho ndithi ndiyenza, ne? Le yesibini ithi ukufunda notishala ingena phi? Kusiyenza. Isigcawu asiso sinambuzane. Ucinga uba kutheni isigcawu singeso sinambuzane? Bantwana ndicingela. Kutheni wena ucinga uba kuthiwa isigcawu asiso sinambuzane? Ewe, ambesa. Asi, okay, kuthiwa ambesa asibhabhi. Uthini wena? Ufunda notishara usebenzisa incwadi enkulu ke. Kodwa incwadi enkulu funeke ibe iyabonakala kuba kaloku uzawufunda nabo. Uyaqonda? Umzekelo, uyabona lo mbhalo ubhaliwe apha mkhulu, so abantwana bayakwazi uwufunda. Kuba kaloku sithi sobabini abafundayo. Kunye nale ithi ukufunda ngamaqela ingena phi? Kusiyenza. Umama ufaka iapile ebhokisini. UKabelo ucela ibhotile yejusi. Ufunda ngamaqela usebenzisa incwadi ezikudidi olwahlukileyo. Umzekelo, uyabona mos apha, masithathe lena yokuqala, ne? Uyabona kukho igama elinye apha, ne? Klena ayifani nalena, uyabona? Lena ke ithi kumgangatho ongathi uphezulwanyana. So kukufunda ngamaqela ke oko, ne? Iqela lam elikhulu lina 8. Kutheni ke ndifuna libe na 8? Kuba kaloku ndifuna umntana ngamnye athini? Afunde, ndimve, afunde, enze ezo mpazamo azenzayo, then ke ndimlungise. Mamela ke mina, ndicela ulifunde kahle ungathi uKabelo ucela. UKabelo ucela ibhotile yejusi. UKabelo ucela ibhotile yejusi. Very good. Okay, ulandelayo. Ezi zimbini zokugqibela, ukufunda ngababini nokufunda umntana ezimele, zingena phaa ekugqibeleni apho ithi khona uyenza ke ngoku, uyazifundela, qhubekeka. Andithi? Ukufundelwa ngokuvakalayo ngutishala. Apha utishala usebenzisa nayiphi na incwadi na eyamabali eqhelekileyo. Usebenza nabantwana bebonke eklasini, abafundele, ababonise indlela yokufunda. Ukufunda notishala, kwakhona utishala ufunda nabantwana bebonke bale klasi, ephethe incwadi enkulu enombhalo omkhulu, umbhalo obonakalayo, kuba kaloku kukho ixesha apho qala utishala afunde ze abantwana bangenelele. Ukufunda ngamaqela. Ukufunda ngamaqela kuxa utishara ethatha iqela elincinci ahambe uhlala nalo emethini. Aba ke ngabantwana abakumgangatho omnye, basebenzisa incwadi enye. Into ebalulekileyo ke kufunda ngamaqela, utishala umamela umntana ngamnye afunde, ze athi xa ephazama utishala amlungise apho aphazama khona. Ukufunda ngababini, ngabantwana ababini baphethe incwadi enye, banikana amathuba, omnye uyafunda, omnye umamele, ze bathi xa begqibile ufunda babaliselane ngebali. Ukufunda uzimele, umntana uthatha incwadi ayithandayo ahlale azifundele ngaphakathi.